Khubli P Baro Shaki Tup Khubor ka Donbosco Media Network. Kimat bakong san menta ka Shillong. Dalai la not pendram ka North East United FC ya ka Shillong la jong FC ha ka semi-final Durand Cup. Rung ka Samla bashim tis naitang ha ka tup ka bashipaw na sin Xavier College oy. Da ka bicycle pen priang Khubor Mariang Uchakraborty bat ki parok. But Kershanting ka MMLOLH and EF ya ka public hearing banti daw yang hawes khasinews. Bat tu menta ngine pai shiki Khubor kibabnya. Hakini kita yo balala laisin linter ka Shillong la jang kalamat ikijing job ha Jawaharlal Nehru Stadium polo bat kalapoi sha ka semi-final ha ka Arpandretri Nailar bane kon persha ya ka North East United FC ha kamat ki khat 2000 tam kinong Peit kai ki bala ka we alama saw ha kani ka janmit hamadan polo. Lajan man uwei pa uwei unong Peit kai ubarung hamadan Jawaharlal Nehru ulara halakikti ya kalama jong ka Shillong la jong FC dakajing sngo sarong ba dakamin sim kabak kami linti ba ka Shillong la jong kan thom ya ka North East United banra ya ka thong jingjaw kitu kibam yo rung shamadan Jawaharlal Nehru kilayang ang beneng hagi giant screen malapin yang haki dong ka Shillong habaki gol baningkong bat baar kilarung haka ka last step ka jingkermen jong kinong Peit kai kadang rehem hui da ka jing up kami lenti baka team ka baki iet kan pen pai kelai yaki gol ka North East United FC kat baka por jinga kun kanang telun bat to shaki minute ka bah nyopo prapo bat kandai po kila ma Shillong la jong kinang ja rangai nakikti jing kipai ba kibelas dang ban pendam bat kelan pelun saudong udeng si alama dan na pedeng kinong Peit kai kibela tap no yaki haki plakut plapatron bat ban bread no ya udeng shakrum shuki habaka gol balai kala rung dakaway ka surlayo sngo balami shish baro kinong Peit kai kila jaw slow but pendam nyoman ka Samla bashim tis naitang ka Samla puli ka Saint Xavier College oy Southwest Khasi Hills klarung ha ka thup bashipon na kibalawan shakamat ha ka result Bachelor of Arts ha ka subject Political Science ha ka bala pen banada ka North Eastern Hill University NEHU menta usnam arjar apusaw ka jingjob jong ni ka Samla kalakin tiyo ya ka nam ka buram jong ka yeng ka sem jong ka bat kum ju ru ya ka Saint Xavier College ka badang mi thamai na Southwest Khasi Hills District
ka jingjap jong ka Samla ba shimti snaitang hakani ka examination kalapan ishai kidar ba ban poi sha ka thong jingjap ka shong e haka jingminat ka jing IT lut kinong hikai nakabenta ki Samla puli but compare AA lada ki puli hakinu kinu ki college niki school ki bajingai na sorba Shillong ka Xavier college kalapha ya ka kinhun baning kong menta usnem banya khun ya ka degree examination haskul ba NEHU Xavier's is not just an institution, but it is a platform to foster my knowledge, my wisdom, and then my personality. And there's so many experiences that I've had in St. Xavier. The competitions we have here. I'm overwhelmed with the opportunities that I've had, the lessons that we have learned, and the growth that we have experienced. I remember when I first walked to the doors of St. Xavier's with a mind full of doubts, a heart filled with fears and tears in my eyes. I could not believe that all of that expression suddenly changed when I experienced the symphony of love, learning, and unwavering support here. And gradually, St. Xavier's has become more like a home, a place to learn with love and care, a nurturing ground for growth, and a beacon of hope for a bright future. And my dear juniors, you are the luckiest to study here in the best and prestigious college which strive towards excellence. St. Xavier's is for all of us who can make the difference. As I leave St. Xavier's, I'll take with me the sweet memories, lessons, and my humble Usni Hanker Chakraborty uway na ginong tho Khubor na Guwahati ringkat bat arngut ki parlok jong usantanu moram bat uram babu thagur kilami na Guwahati da ka bicycle haka arpu atring Nailar shadu sora da ka jing thamu ban pin phrang yaki Khubor shapang ka jing shingan kelit kawan nakabenda ki nong tho Khubor kani kathan Nalor kani ka Khubor kini kilai ngut kila pen priang ru ya ka Khubor ban yada ya ka mariang khanang ban penne pen sa ya ka jing itanat jongka bat kum juru ban penduna ya ka jing kala jongka sun beneng ha ka jing shet jing kriat bat jing rang slap bagi pat ba kilai kendu ha kini ki khendiat snementa da ki bicycle kilai jingo ya ku wei pat kishnong ha ka than sora Habakren Shekilat Pathai Khubor Shillong Press Club Uchakraborty Ulaong Bakalong kabadon kam banyatali ban pinsngo dakaway kasur nakabenta kinong tho Khubor bakidi banyo nakasorkar kum kabay bam timmen pension pat kabay life insurance Ulaong ru bakat kum kajingyo ajing kenjong u House nem ajar arpo kidan palat lai hajar ngut kinong tho Khubor kibala sha penyap hakeleng satalak kaperthai habakila tre yela ki jongki kam ki jam banlum Khubor nakabenta ka jingtip jongki pai ba U Chakraborty Ulaong badan komba khandai bu khandai percent kinong lum nong tho Khubor kibala du e yakajing em Henry Kim Shimla yo yakajing itu yakakam ka bakila tre Uni unong tho Khubor na Guwahati Ulaong Kilashim ya ka kam tho Khubor ban let kileng ki jaka da ki bicycle ban pen pryang jingtep shapang ki jingma ki bami na ka jingkala ka sun beneng Ulakin tu ya ki nong tho Khubor ka Meghalaya bekin pinjer ban hikai pat ba ban pinne pensan bat ban yada ya ka maryang bat ki saudong saukun ha ki jaka shnong jongki na ka benta ki long din ki bandangwan It's not that.
Eta ako. We started our cycling from Guwahati to Cherrapunji on 22nd of August. Our motto is to create awareness on social security of journalists. Actually, what happened in 2020, the recorded number of killed journalists all over the world is more than 3,000. It is the official number. If the official number is like that, 3,000, and out of those 3,000, 99% journalists have not got their proper justified any sort of justice, So that's why it piqued my mind. Ka Meghalaya Mineral Land Owners Leaseholders and Exporter Forum MMLLOH and EF kabakin thup yakitrai jaga bat kirang bakur kilapen pau ban kirshan pura yakajing pinsngong pai ba public hearing ke sarkar halor ki kamti daw yang katkum kejuk stat sain kabanlong haka arpunyo terik Nailar has that Dakar West Khasi Hills District. Presiden ka forum uba hamarles thaba bat secretary uba syarai lang warjri kilawer bat kintu yaki dekhot jong ka forum bat khamtam yaki pai ba ka west bat southwest Khasi Hills District bakini shimbenta shitrem ban ai ka jingkershan bapura ya ka jingpen sngo pai ba halor ki kamti doyong bat nakalyang ka forum kalapan pauru ya ka jing sngongu ya umentri rang ba ka Jylla ukon rat ke sangma halor ka jing persang jong u ban yakun nakabenta ban pin imbyang yaki kam daw yung hapo ka Jylla hadin si postnem balasya khangdam haka National Green Tribunal NGT. Meghalaya harkat yung donlang yung kinumbar mga kumu presiden i vice president bagi executive member ini akan si secretary nila bandan nakadaw ba udon kakam kaki dari kawai ketong kawai jumut nilai kendai nilai keren menin ba kandon kanika public hearing apa West Kasil ke Jongi ba Southwest abide yung tibinti yung duyong mapo kendong Jongi dengan ai kejengkersan kebapura Kamtam Sokar, P officer dan departemen Kamtam ke DMR Forest harangkat kijing penyayan ti yang bejung CM Jongi Chief Minister Konrad Samla balak ban pen poi hadu baneka genti ke thong ke juni bani sepoi no oput ba ila menteri yang diong saisin pagadi ke kuru ya kiti kamtam ki kasi garong juni pai no song ako Shillong po katiya nong juri di sekolah baro kawa kanong stoi di moperat di pariang baro hi dia west southwest eastern west ni sala biang ban ki imbiang no ng roy ka imlang salang ni akari di jadi de nagadang mengaku mu presiden bat member sekretari ni desngu hadu batata yang sokar kamtam CM Chief Minister ba perempuan ada put maku lagi bros kata nodo bakang gedung nodo arajar khatsau ni beliau kiba emangnya miklia khambun NAKA jingki phalo kasan hima sima ha Meghalaya hakbalai ngut ki MLA ka Congress kilakin tiap syakaseng NPP hau ni ubnai
kinong tho Khubor klahero shekishnong kamauhati constituency panyo sngo katu katni nakisur upai ba nakani ka jaka halor ka jingphet jong ba Charles Marngar naka Congress shakaktem jong ka NPP uba Charles Marngar ulalong MLA but MDC na mauhati constituency but habay kren bat katu kat ningut na kibrio kani ka constituency kilapan pau ka jingkindit but benyaw halor ka jingmi jendat jong MLA jongki Babanit penyeso syaka parti kaba kimdan kajing syanya. Henry Danru na peleng jengki kibalapan pau baki iah kajing start jeng u kum unong yalam. Bat kinget ru ba ke kaba ularai kedai hina kabenta kajing bah jong kanikatan. Bat ban kamshai shushu tungines ngap ya kasur kipat ba ayu kidan banong halor kanikarai jong u MLA jengki. Pini ong baga de parti ka ba pokmat nila ekrsyan ring myo ing ring ta jing kala jing yo nong nang ini kersyan Men hak election barang sudah bu dan kesani kongres kan. nang kersyan Temen tak hak election ke banuan pun rai no ada. Nama ba kongres kami ko. so ini kan kersyan sabi pipi ya kan nong rim jaga pipi ka ba pen snow kuat bi kan kersyan Kaka jing snow jeng ke la long nak kum si snong mo yang ba sas e ka wai bat ba ni la long kum bahaying sem tengi don ka jing snow du ka bakrau ken mar ba kaka jing ya but jongi tak ha por bangi ni la yo ban ya tebut karta ka jongi ni la melin ba ya ite ya ka kongres ka ba i ka parti jong i don nakaliang jonga te ni snow du nong ka bakrau hi ya kajing buat kajong i Pisim nem ba kani ka jingle jing i tu ka de ka sit kalai pi poi ba bala penjob na ka sen kongres. kata tadi kawai yo le este idan pat ga da kawai ka pangan ke himtim kajing kit kajong ke long along no kumbang i ila kam sakmat ke nya karo kam kajong ke bat ba kawai ke kajing du nong long kata tengin tip mo tang ba kalong yo ka tiu sakmat hadin habut tengin tip ke yang mata Wiso lengok kan ba ila le pertama ila bot serta Hatu siwa ba in rengkok sa kawai ka parti kadon nem ka sungaw na kaliang ka jong omeli ni siapi ki pat ba. kadon hi gajing singaw nakaliang jongi ke subu kum nakaliang jongar ngadon hi jing singaw na marba ni sa dadon kano perform is kenat ite ya kalau beres kelak nyata ite misalnya di ini ke bakan yak ni ite lang ya minta ke kajing kam jengki sakmat bai lale adu kakya labut ya kata seng kumsalu iso ba jadi kepelang jong ini Hatu na kaliang ka pi sungaw em ya ka NPP pan. dan minta ke empat dan kata kajing supernat ne hadin dala ya lam ke sakmat sakrang ke ngipit katanya kan Kamu pi dang don di sana ya MLA je pi menta wa poi ka NPP. ngipit sik kan sanya ne kumna ne mar minta da ladang ini sanya ru nang de kasin banungkong ke ni hatban sanya ni halau jong kita kan cini nak jong MLA jong ima hak banungkong te mungkin nong kersan kibla penjab ini don hi kita ka jing snow benut ka jing song pendit ni da pendit sisa hi ba ini nak ke parti kongres ngai Kirang bat kitay ya karai kiti jong ka Jylla Meghalaya kibalami kamat ya kari India syakarin san ya kun kiti Kabasau Pusan World Arm Wrestling Championship Arjar Apusau bat ka Arpunril World Para Arm Wrestling Championship Arjar Apusau kabalalong Moldova kilayo ban kur haduk lai tili kita kaman nakan nikarin san ya koab Moldova kini ki kendai tili kita kama kiblayo ban kur da ka kong Starina Jasan takama rupa hakajing kun left hand grandmaster women 60 kg but takamar nong kabaya kun right hand grandmaster women 1 kg Kakong Margaret Patau kula Korea kata kamarnong hakajing kun left hand master
Henry Paukeji, but Takama Rupa Hakajinga Kun right hand master women Henry Paukeji. Kakong mi sngoba rimbai kila kuri, Yakatakama Rupa Hakajinga Kun left hand grandmaster women Prapokeji, but Kumju Hakajinga Kun right hand grandmaster women Prapokeji, Klayo Ban Kuri Yakatakama Rupa. Kasamla sanabi singli hakajinga kun kiti jong kadyang bat kamon kalayo ban kur artali kita kamarnong bat ubah hiu buat paliar hakajinga kun kiti jong kapara amdosling ulayo ban kur ya takamarnong hakakerdan kabahan jong kahanriu paukeji. Indai manu, indai ulai trai kendrat, nadu kapur bagi apa krek, tim satu tim simlaklet benda IT lut, haduk kesni ke bami, haduk kesni ke balik kai. Bat katakan nam bat keburom kelapau lembatu di tangut kita bat hirang jelek kai te ngasiu kuat ban ong iki babarok ki kat arwut ni di option barok ki kat arwut kila ai ka babatam ke lek kai pha tim simla rem krem ran dai kila wan skmat hi ka jingelek kadon aman ki kategori te syua ban hinya skmat pat miskuat ban ong iki ba ini bersong sekadiang jangan ini napok Jaita Hills kasian bandingkong bagi demi iki Thai Samla napok Jaita Hills di kong Olivia Dakar semula job ini lah one smart di sementara nak kaliang jongka youth kategori kemudian nak kategori di Samla di ID ini napok ke youth ini ru ila kai ke senior ru laju job ho itu senam meladap ke Asian level mereka world, mereka rentan ke bahaya tam, dari lawan cekmat hi, semlala berpun cekat hong, ini pong angel, ini nak kaliang grandmaster kau umut, nak kaliang master kategori kau umut kau pong senam seluar, ini ru ila job, senam beladap, lawan kerdan melai, mereka ni ke senam kau minta kalau ham ini dari iwan kerdan ke besar, ini di napok junior. Niru di sin bandingkong bagi mikmat nak kain juga kasih hil kerteng jungi kedai bandrihun cek lingdo di niru di lala bensai madan nak liang ke kategori jong ke junior antangin paipat di kong starina grandmaster kemudian post nem selor di ini wan baar nak liang ke tiga mon Ka yang kasem jong usamla Eddie Lewis Marshallong kala penlong ya kajinga sing sngongu ya ublay try kenrat haba ukon jong ki ulayo ya ka first rank top 10 haka merit list haka bachelor degree arts haka subject education na St Anthony's College haka result balapan bina da ka school ba North Eastern Hills University NEHU Dangshan Usamla Eddie Lewis Marshallong ude ukon jong oba Lewis Yauren bat ka kong Theresia Marshallong ki basong basa hasnong sangreng kanong kendong hakathan Nongston jong ka West Khasi Hills District haka arpu sautrik Nailar ka yeng ka sambaro kowe kasnong bat ka balang kila dap da ka jingkemen ban yo yakani ka Khubor bakemen ban pen kraw ya ka jingkemen jongani ka yeng ka sem la penlong da ka jinga seng sngongu ya ublay ublakir khu kerdo ha ka jing em jongki hakini kisngi kilong kami na ka kenhun village organization kila penlong ya ka jingilang kirpang hador bar hall bat kila pen ko buram kirpang ya usamla Eddie kum kadak ka jingkemen lang jongki Hakajinga sengkerpang lapen long hayeng uling do so blay u Reverend Father Barnabas Im ubalawan ban penmenta da kamas ngongu nakabenta kani kayeng kasem hakas neng ka kraw uso blay ulay ro ya kamen siem bariu blay jong kani kalong yeng bat ba ublay ulakir ku kerpang ya ka da ka jingjap ukhon jongki ulakin turu ya ki pat riunget na kani kasnong ban perthu buat ya kinuk sa babha jong kani kalong yeng kabalapen ipat ba menta kasngi kiso abatyang bakani kalong yeng kalayo kidai ki jingker khu bakerpang na ublay nang bu nang thau ula penkut da ka bakin tu ya ki samla puli na kani kathan bakin tray shitam ha ki jing puli jongki bat bakide ban shania atli ha ublay try kan rat ha ka jing em jongki ublay usa ai kiso abatyang ha ki kam ki jam jongpi ula penkut baki e baro kesa wanja ha
Pinyat hakalanti ka babha kumba pila im hai ni kisngi kipor kisna maladap. Im shania auble long khna obabha long khna obutip singi. Ubatip ya ka babha ubatip ka basniu. Ubakiari ki egi ibelam sakiji sniu. Bat ubah tur rani ubah yat sakmat ya ka egi balam sakiji ba. Hangta ke nyakoi kasing pinsa yo hit yo so jaga im jompi. Bat hangta ka benang hijingi hijingkerpu hilwan yar lo jompi. Bat pinsa long ubriu ubabaro ngidon kam ya ka jing start ka jing nang ka ba ubleu la ai happy. Di nakaliang jangaru nakit bok impi nang ne sakmat mo ba pidang ya sakmat umdei ban sangit tang nang ne pidang ya chisu sakmat namaru bleu la kerku impi ula ai impi ka jingnang ji start ula ai impi ka jabing ka banyak pendan kam hok ika ba klampap pinsa yo ke sisim ka sin yo so jaga jingka ku ba kalong ka jingka ku ke ne ka jakang ne ka ne ka shnong akan ne ka jakang kan salong ka jingka ku ka kau ya ka yingka sam ya ka kur ya ka balang barok kowe dengan kut matang ding tin enyo Karena kalian jongka dol parsnong i dapta ka jing songpen ka bakhau habang iyo ya kat ka ni ka burom ka ini ikun samla jong i ba jadi Louis Maslong ilayo ya ka nam ka burom ibaliyo ya ka kerdan first stop 10 apo jong ka jalan na kalian nam ta ka exam BA ka education department kalau siya ka jing sarong ya kalau ka jing sarong ya ka jing kasem mat na ka ka sinohi baro ka wen na kalian jong ka dorbas nong lengba jong ang sorlas nong hag lengba jong ka ding kerwo terpadi sarkar suma pan yarap pan penseng school pan Christian school ya ini khun sama jong tip pa jong i don teng jing pang jing stom nam ta pan sumaria lade isitom pan yarap na ta pan Christian school ya ni khun namar kata lempa ini lat pathai daga diga kerdan ka don ki sibun ba ki competition ki banga haban manyele nang ni sikmat pat ki ba ngalayo experience du ki kisnem ki baladap ngam dasko ngam dasko fly adu kata namar jing junga ngai sibun ki jing kam tame akan nika generation ka bangi iman tamo kalau ka pertai kalau kompetitif sama but ya ke ka bangala bangatrang aga bakudus nem ngalayo babun nangi ni sedun kam tangi oble ka por bangi kam tami ni kena school mangi kam oble tang ka por bangi Khubor exam ende hanga moroi pat ngai isu ngai bit kumne ba oble tip ya ka ba ladap ya ka mentah bat ka bangsawan di hanga malay nga sa ngej ba wat ki kam gi bangal ngale ngej bet ba ublay hi uai wat ada ublay uai be ka ba ladang ni ile ya ke ba ni sautanap ni men pat ni don nadu kam sem ka jing phang ho ka ni ile dan jikmen bat ngej bet ba ladang ile jangi cingmen inyo ya ke bang kwa ke Khubor ka mga kwa ban ai seki para samla ki badang ki batrang bar ki badang pulih hadu tamane ladang ipas pa ka exam kamong ba ladang ile kelas an English school ke jingmu jungi ban yok kam kata kamda kong sale hadu kata hendai ka deban ship ya ban bahaya ka long runyang ban yang namal kajing per jongka ne ubriu dan ne jongka no kono kusino ngatau ada ni la puli ni la start kajing sinsar bat kajing putu bot kajing yalam ya kipajba ya kusino ngatau kadon dai kajing per Kitu mentan kilong ki Khubor ki belawan Shapi na ka Donbosco Media Network.